Inilah kawan-kawan yang lagi ngopi, nikmati kopi kopi pahit, kopi hitam. Bro, ngopi. Udah pada ngopi apa belum? Ngopi dulu yuk biar ndak pada gila. Ngopi sambil hisap rokok. Woi. Wih, kemana nih? Woi. Masnya yang satu itu Asian. Ganteng amat. Nikmat ya, Mas. Jangan ditanya. Mana lebih nikmat daripada cewek? Kalau kita nyembelaburkan gila-gilakan. Begadang minum kopi. Ngopi sambil dengar musik. Yang berjudulkan Ingat Janji Jamaah Hari Sauhalai Kebelen lalu merai. Oke, sekian. Bye. Jangan lupa di subscribe, like dan komen ya, biar Anda mendapatkan pemberitahuan kalau ada video-video baru. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum.